Hello mayam ngasidi prok thongjabani ando munbudi mulle ado mahi se fajana kanghange mayam alu amta haptrabani alu haptabini do khar hadi kangsalle siga isu ena kangsallaga chajage mayam ahamba thongmani prok hawgadabdi male maroi mapang puna magloi hapa loi grabani hojik sa maroi ta ngaire mayam ai sa maroi su hapchanjare ado nga ka kangaga dum chaba yarni mayam padrak sa mayam kangsale thangjajarage mayam